Mae'r 3 yn llydd fyna. Pax Adventure, Merlin Court a Red Letter Day yn y canol. Mae bach o aros nawr i weld beth yw'r penderfyniad yn yr adran. A Ceffylau Hela dan gyfrwy. Wel, yr un... Wel, nawr te, na ddiwysiant bach diddorol, ond dyna fe. Diwysiant yr beirniad, Laura Hamilton a Michael Marion yw yn is-Pencampwr. Yw'n ffefryn bach ni, David, Pax Adventure. Wel, yn mynd ar Pencampwriaeth, mae yr un yn illodd y dosbarth i'r rhai bach, ie? O ie, rai bach, wed. Na beth o'n i'n trial trefnu yma, ie, wir. Ar Pencampwr, Matthew Ainsworth a Wentworth yn llydd yr Small Hunters. Ddechreuodd yr adran yn dife, a mae Wentworth ti flaen i ni nawr. Ceffyl Melin wedi cael ei fagu gyda'r perchynog Matthew Ainsworth. A diddorol iawn, does dim o'i wad, dim byd i weid am ei wad wrth gwrs. A mae hwnna eitha aml y pwynt yn y dosbarthu yr Ceffylau Hela. Pencampwr yn adran y Ceffylau Hela yw Marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr i Mr Matthew Ainsworth gyda Wentworth sy'n mynd ar brif wobr fan hyn yn y sioe frenhinol.